Eamate y'omong'ina Evelyn Kwamboka amo nomosacha oye nigo ebwate omoichano omonene magega y'omwana obo oyio orenge korokwa Japhet Obure Bosire asiretie obogima bwaye magega y'okogwerwa nomote ase barenge kogecha. Koreng'ana na ng'ina omwana oyio nigo omwana oyio oye orenge kobakonya mono ekiagera tibari kwenyara, nigo omote oyio barenge kogecha omogwerete ase omogongo na komoita abwo ase bono baboririe omo-MCA obo John Sambo amo nomogavana obo Paul Simba Arati amo nomonto onde bwensi Obwate enkoro engiya kobakonya. Ase amarieta ngorokwa Evelyn Kwamboka Bosire, inche inde mama omwabo Japhet Obure Bosire, omwana one nabo arangeretie korwa achia koyia omo achia gosomba emete, omote oywo okamogwera, ekero omogwera omwana oyo one nere nabwate omoiseke nere omomura, ekiagera akwete amakweri amaroro. Omwana one ekero nare kooma, nere tware kooma komo, gaki nasabire obiri, sambo, ara simba arati, mongonye na omwana nare ambwate otari kwenyara, goika ng'ende ekonda manye konyoraa nkomosibera ekwerende pampers, namanya konyora tindi kwenyara bono. Nonya inche ninyigwete bobe omobere one. Nigo boigo abarai ao ao korwa ase ekenyoro ekio kia Boigesa bakoragwa buna Ben Oroko besokirie na koboria omojumbe obo Innocent Obiri kobeka emeroberio y'okobakonya gose gokonya chiamate buna echio chitari kwenyara. Ase amarieta iga nkorokwa Ben Oroko, eward manager ya Bobasi Church, aiga tore isiko ya office ya omo MCA o Bobasi Church omosike John Sambo, igo twagania gokwanera amang'ana abere iga, ring'ana ritang'ani rire ng'a achari nchire chiabeire chikoba iga ase eward yaito, especially chikoenda igoro bwa abana abake, mono abana ba esukuru, buna bwango iga omwana narosire aiga Bobasi Church ase ekenyoro kia Boigesa, onyora achari ase okogwerwa na omote. Igo nare gocha koinyoria abaibori baito, na abanto bonsi b'ekenyoro eke kia Bobasi engima ng'a abana baito kobare isiko ase chi chirusa, chibe chinke chibe chintambe, babe koegwa oborendi bore obuya, na obosemi bore obuya. Erieta riane John Momanyi Obonyo, korwa igaa ekenyoro kia Boigesa, ase omwana agweretwe omote ekero ore koiyerigwa. Bono enka eye nabo ebwate obokong'u ekero tokorigereria, bono nabo tware gosaba rende abarai baitooo babu bagusia iga, buna omoa omo MCA Sambu, omogabana oito Simba Arati, omo MP Obiri, mokonye enka eye iga ekero nebwate obokong'u obonge, naende bono intwe ntokonyara omosigo ora, na omwana one nyagosira. Nere orenge bw'obokonyi obonene ase enka eye. Mbuya mono. Ginkoripoteri getembe korwa ase ekenyoro kia Boigesa, ekio kegotoka ime y'ebunge ya Bobasi ime y'ecounty ya Kisii. Erieta riane Brian Nyakundi.